Okay, matag sapat ako amin. Welcome sinay kangkanay service tako. I'm excited tanay kasi din baru ay series tako. Baru ay series tako sina Book of Malakay at tapikan tako amin na din entero ay libro ay nay ingana sin tapos di November. Okay. Din gagarat ako at dingay munum naman tako, inaga na po Diyos sin Israelita ay manbalin ay bendisyon sin kaili-ili. At naibagada sin Abraham, sin Genesis chapter 12, at tutuwa na itong paltutuwa din ka rin apo Diyos an Abraham. At sinbiyang di intiro ay nasyon na Israel, siya di, manbalin da ay bendisyon apo Diyos. Manbalinda bendisyon sin kaililitan wadas apo Diyos and da talay din apo Diyos paila din kawaran na din inem amaganda babon sin nation of Israel. At waday upat ay obvious ay indawat apo Diyos and da tapno maipanaknak din ublan apo Diyos sin ila Israelita umuna at din kalina ay indawat na babon on Moses. May kadwa din tulday panday dayawan ya eventually din templo din templo ngamin at siya din simbolo ay mangipaila sin kawadan apo Diyos sin nation of Israel. That's the center of worship niya. Insana abo na din papadi tawari man ublas di yan tapi na abo din ada do karin apo Diyos unday da karkaro din mangusaran apo Diyos undaida ay bugo sin nasyon ay Israel at siya din pandan din umali mangisalakan. Asipay din ay indawat apo Diyos at din ilida uno din daga indawat ng daida din makwan un kanaan ay nanbalin ay Israel udwani. At sanay din indawat apo Diyos undaida yan tatuwa for a period of time na ipaila ay ginanas di Israelita din kasasad ay at nanbalin tatuwa ay bendisyon sin kaili-ili. Asiyat gaputta ugali man di pugaw ay manbasol da yan uray mo namin adu ay bagaan apo Diyos da ida tapno manbabawi da sin basbasol da. Adi da in kaskaso so nga gaputta adi kabalin ay mantultuloy di ay amaganda ay mangipalalawasin kina Diyos on Diyos bugos sin basbasol da in palubos apo Diyos ay maiida sin naduma-duma unon maiwaran sin naduma-duma ilitan disiplinahan apo Diyos da din disiplina at maibasar sin layad apo Diyos on da adita wat dusaon bugos basol niya siday at din disiplina at leading toward restoration ta maitauli kumadin mayat ay pakikadkadwanda on Diyos. So nga, umoy di 70 years after that ay naiida sina duma-dumay ili ng tauli da na ininot ay ng tauli da Jerusalem o ni Israel yan waday tulo ay grupo ay ng tauli umuna ay grupo ay ng tauli at din grupo Zerubbabel tandin plano na apo Diyos ay unimbagan apo Diyos ng Zerubbabel at sa iamag na agon adin templo nya iamag na kasi nadadal garo din templo dinadal di Babylon nya asipay maisaruno abo si Ezra abo anay at tasay itauloy na abo no isaad na din da papadi ay manublasin templo importante di. Asi at may katlo ay grupo at sin grupo on Nehemiah. Din grupo on Nehemiah ay at din gagaran abo tapno maulnos kasi din kaipu-ipugaw ay Israelita babaon sin maisaadan di alad din Jerusalem. Din project on Nehemiah at bakon lang din wall. Wall is a symbol of security di usa ay community. Isu nga rod tapno ma-secure din no maiamag kasi din ipugaw ay Israelita masapol maisaad din alad. Now sin timpon on Nehemiah mabalin ay si Malakias si Malakay ay nay usa ay propeta na ay man
ay mang-encourage sin Israelita ay mantauli da kuman Apo Diyos. Tantot uwa, insad Apo Diyos kasin din templo, din lintag Moses, ya dinay da papadi ay mansilbiyon Diyos. Inya, ngam man parigat ya. Man parigat dinay operation na. Bugaw tan dinay da ipugaw ay nang tauli at kaman kapo day man ni exile uno sin duma ili kaman man parigat da iman ngam wada si Malakay ay mangipalagip unde da may tapina bo si Hagay sa Sekaraya danay din tulo ay propeta ay nansilbi sinay da nan tauli ay Israelita Jerusalem. Insaad mo tapsay may tauli din de pakikatkadwan Apo Diyos on ida insaad binadangan Apo Diyos da ay maisaad din templo at naamag tatuwa binadangan abon Apo Diyos da maisaad da din ublan din papadi ngam din daily operation man parigat particular sin moral standard dinay nadyusan ay kabibiyag da kuma ay dayda at makuha ni nasantuan ay ipugaw Diyos yan bakon lata so nga rod tasay maitao so nga rod dinay ay topic takudwani sin series takudwani at tin jakmon tito kami kanay din restoration din goal ko sina din restoration anay no kas pangarigan imadawita kun Apo Diyos kas pangarigan imadawita kun Apo Diyos yan ado din damages na maidundat ako sapay ko matano mantaulit ako yan maawatan tako tan din desire Apo Diyos no mantaulit ako siya mabalin ay dubliya na din na magaundat ako mabalin ay itauli na si maspay at adu ay bendisyon din na magaundat ako idi imadawit ako ng Apo Diyos siya din lay din takutan desire Apo Diyos ti iso nga waday symbol ang nananap kami si symbol ay wada ngay din ugalin di hapon ay din katsugi kananda katsugi din katsugi anay waday nabanul ay bangada yan nagupak ya nagupak itauli da yan yat da ay mangitauli mangi usaron da ay mangi pay at silver ya gold nya silver and gold usaron da tapno maitauli at mo naman tako di kamana dingin siguro din kaiyarigan na din yat Apo Diyos ay mangi restore on datako at din restoration anay maila pa ito dan din kina Diyos on Diyos sapay ko ma tasadi din lay din tako ay mailaya manatsak tako sin yat Apo Diyos ay mangitauli on datako on siya no mat abo mo kas parigan man adit ako kay man imadawi we are in a good spiritual journey mayat abo di at mas pay mainganyo tako ay man silbin Apo Diyos in naduma ay ayag Apo Diyos in pamag na undat ako at siya din laydan tako ay maamag now the question now nga rod no man taulit ako on Diyos sino din first step sino din damo ay isaad tako muna. Sino din masapol ay maiamag uno maimungsanan di puso tako tapno manipot sina asip ay umunod din udum. At siya din topic tako udwani. Umuna at sapay ko before anything else, before we start toward restoration, mansing in kumasi numnum tako ay din umuna ay gagarat ako sin amin ay amahagan tako tait tako si Diyos tait tako si Diyos yan possible na tan mo ilang tako abo din kasasaad tako duwani mabalin na tan umuna pinilin ako Diyos datako ay mambalin na ipugaw na at isinamilya na ang datako wada din kalina at kompleto mas may mayat din kalin Diyos ay waday
ganata ko kaysa din Israelita sin tempon Malakay. May kadwa, at wadang matin gimong di mamati ay insahad Apo Diyos sa kayarigan dinay da templo, ay adimat mantoto si Apo Diyos sin templo duani mo adat mantoto si siya sin biag di usaya sa sin corporate worship sep na ay malikna din kawatan Apo Diyos sin gimong di mamati. May katlo at wadamat din namnamat ako at adu din in karin Apo Diyos ay mangidawat hi bikas tinumnum tako karkaro launa din kasinan mantaulian inya kasinan mantaulian at sinamin ay blessing Apo Diyos sa dawat ng datako din restoration at possible tang wada din espiritu na ay matutuon datako iso nga danay ay wada ang datako ay panrugyan tako mat ay man focus takos na at din panresulta na at dinumnum tako umoy sin iyat ako ay mangit an Apo Diyos. No kanan tako mandayon Apo Diyos, aho pay adi. Ngem apay nga dayawot ako sa Apo Diyos, sino ay attitude din wada on datako. Tan din worship that is due to God, pero din attitude tako in worship that din panangit an Diyos. So I use the word it nya. May tasay makonvince tako nga rod tanwayngin ay nay ngamin din it tako ngamin ay nay at siya din kapuhan ngamin din ragsak tako kas pangarigan adak mamalayan ay no kas istoryak din pamilyak adak maiwasan ay istoryahan baw din anak ko ay si Hesed and that's natural for me. Why? Because that's the source of my joy. So in like manner mo si Apo Diyos din it tako siya matlang din joy tako ragsak tako di parents ay siya. Hindi nyo man sinasadya na i-ano yung anak, pero yun ang kinakwento nyo, di ba? At kung may nag-appreciate siya anak nyo, ay naku, ang sarap pakinggan. So in like manner, si Apo Diyos kamana, diya siya matlang abo kumaandat ako, maalat ako kumadi ay prinsipyo tan relationship nga mindi, relasyon undi Diyos. So nga rod, tasay itakta ko Diyos, masapol ay maawatan tako sino din gapuna. So din sa lusod tako at sino gapuna itakta ko Diyos. Umuna na ay itakta ko Diyos tanlay delay nas datako. Din tema di restoration uno din kananta ko basaran Apo sa ay mangi-restore on datako at layad Diyos on datako. Iso nga din disiplina. Apa nga disiplinan tako ay parents yan anak tako tanlay don tako dayday nya. Siya matlang si Apo Diyos. Apa nga laydan Apo Diyos ay restore dat ako. Tapos mabindisyon na din udog may ipugaw. Layat ang Diyos. Di. So nga, manrugi takos na. Muna ligat ay man itak ang Diyos, naman tako din layat na. Siya din laydan tako ay mailas na niya. Naman tako din layat na. May, tasay maawatan tako. Intiyat Apo Diyos ay nangibagas na babaon on Malakay. Na ay kanana siya na di kalin Diyos ay inbaganan malakyas ta ipamuna sin Israelita. May dinay verse 1 na nay din title din ano ka din libro ay na siya na din title din libro ay na at kanana this ono in English this is oracle or this is a decree nya at na din kanana si din nausar ay nausar ay word ay Dios sinasin original at Yahweh laydo na ibaga din Dios ay na at mausaran ta kung amin din Yahweh that's a covenant name laydo na ibaga ay what ay mayat ay makirelasyon na undat ako isang usaran ta ko diya adi mon ibagbaga si ay Dios si Yahweh, mo agadi relasyon mo si siya, adi ka namati on si siya. No, God is a generic name, addressing a supreme being, but when you say Yahweh, you have that connection with the supreme being. There is this relationship. Wada yung relasyon ay isa tapos din kanana abu ay word na ay Malakay, din Malakay anet,
din udom ay translation na messenger. He's the messenger. So nga adita ko amo mo sino si Malakay, magadi na ibaga mo sino si siya. Nga mo ilang tako din meaning na at messenger. So a messenger, it becomes a name, personal name, but we don't know the identity mo sino na, mo sino ay tribo na, mo sino ay exact what akon man speculate no sino ay date din nan Silbian Malakay sin timpon on Nehemiah, mabalin ay si Malakay at nan ublasi siya sin timpon di nan taulian Nehemiah od Persia ta man report siya no wala break na ngamin niya kiman si siya timod ni Persia sin nan tauli kasin iso malamang ay si Malakay si siya din si din tempo ay wada si siya ay nan speak nan ubla uno nan silbi Israelita. Okay, so nga siya nga din usa ay mailat ako maipanggap sin title anay. Yan din kananabo, siya na din kalin Dios. Sin kanan unconstable. Sin Hebrew ay word anay, din Hebrew word sinat masa, meaning pronouncement. And it is mentioned 27 times. So nung basa tako sa kalin apo Dios siya madubli importante di usa ay tema di. Iso nga din kalin Dios anay, this is masa pronouncement, later na ibaga, it refers to a threatening message. Taman kaugyat na, a burden that lay heavy in the heart of God and His prophet. So nga, nadagsan. Alik nan apo Diyos na. Nadagsan in a sense ay bakong din panangdusang, nadagsan ay concern Diyos para sa Israelita. Din Malakay, Libron Malakay. So, the title alone help us understand ay importante nga ro din ay what upat ay chapter ay nay. And I want us to divide the series into 6 Sundays. Maawatan tako din ay da sagabas sanus uno dua ay maipanggap ang Dios ay siya din mangidawat ang data ko si rason ay mangitap ang Diyos uno mangipapiksaan data ko taman tauli ang si siya. Okay, so mawatan tako niya, verse 1 is the title of the book. Verse 2, kanana, sino din baga na kanana, kanayo na inpailak din layat kon da kayo. So God declares, God says, I love you so much. I mentioned this many times. I never fail to mention this to you. Sunod yung word, singkang kanay, kanayon ay inpailak. In other words, I keep on saying this, I keep on expressing this to you, I keep on showing this to you, kanana. So, dinay Malakay, it's a monologue and rhetorical question. No kanata kon rhetorical question, obvious din answer na. So nga it is dinay ay literary form na we call it a monologue. Si siya din si Apo Diyos din mangkalkali mutla ayan magari conversation so usaro no mutla ni kalin di po gaw ay kamanwada nga din conversation sinang si Diyos usana ay mangkalkali sina. So nga kanana kanayo na impailak din layat kunda kayo. At namunda tako ay mamati duani. Inchet tako na nga mo inchet tako ay mangi-describe din layat on Dios. Narigat ay i-define nya ngem maila. Kas ano, no kaila takon Hesus Kristo. Romans chapter 5 verse 8 says God demonstrates His love. God demonstrates His love. Bako na what? Say that He loves us. He demonstrates His love toward us. How? While we were yet sinners, Christ died for us. Iso nga ro, din lahat ang Diyos anay at naimungsan, nalawag, ay maila naon Hesus Kristo. Sinbiyang di Israelita, inagaw sa the presence of the temple should be enough. His daily provision in the wilderness about their food, amin nakasapulan na indawat Apo Diyos. Inyat Apo Diyos ay nangi ikahan day da manipod od Ehipto ta umoy da sin
Sin dagain ka rin apo Diyos ang daida at maiila di. Inya. Asi at sungbatan pa din Israelita yung kananda, na din problema, na din accusation. Intiyat mo nang paila sila mo na kami. Kananda, sumungbat. So, sungbatan apo Diyos at okay, think about this, kanana iman. Siniyugtan da iso an Jacob. Ngam inpailak din layat ko an Jacob ya din puli na. So in English kanana, I choose you over Esau. I love you and I hated Jacob. Now there are a lot of theological debating among theologians between Arminian and Calvinists. But din ba iyat apo Diyos ay nang pili on Jacob tan pinilin Jacob siya? No, right? Bakon. Ay pinilin apo Diyos si Jacob tan mayatin ugali na? Bakon siya? Naagom at Jacob yan. Diyot may pilpilyam na naagom mo rin. Adi, iso nga, totoo iman ay pinilin apo Diyos si Jacob uno si Esau. Ngam, at totoo di, and it's beyond our mind, I explain na, but we trust, ay gaputa si apo Diyos at God is sovereign, and adito ko makwestiyonaran na, because we are limited as a human being in explaining this. However, this doesn't teach us, na din warning. Adinan it doon dat ako ay pinilin apo Diyos in amoy od langit yan pinilin na abo din po ko ay amod impyerno. Bakon di si gapoy ng ibagan apo Diyos sina. Instead din maawatan tako sin passage ay nay. Tasay maawatan din Israelita mo sinudin ng diferensyan di Israelita sin udum ay ili. That represent din si Esau. Sino din ang dumaan da Esau an Jacob tasay maawatan di Israelita ay laylay doon apo Diyos da idam na ay kanana. Kanana ngam inpailak din layat ko on Jacob ya din puli na. Yan sinigak si Esau ya din puli na. Mubasaan tako din napasamak od idi. Din indawat apo Diyos ay daga ay para sin Jacob at in the land of Canaan. And in the land of Canaan described as milk and honey. Sino din daga indawat apo Diyos on Esau? Din daga ay sir. Udsir. Kadundum tugan. Iso nga, again, when we read the Bible, we look at comparison for us to understand din message. At naman tako abo udwan, sino nang diferensyahan tako sin adi mamati. Hopefully that help us to understand God's love toward us. Waday nan lasinan tako ay anak Diyos, un ipugaw Diyos sin adi mamati. So ilahan tako sin kasasadan iso kanana dinadal kun kadunduntugan ay ili na at nanbalin ay pantan di atap ay animal. Din daga ay sir uno din pulin in iso magada duani. But how about Israel? Mabang-bangon udwan siya din usa ka pigsaan ay nasyon udwani. Right? Sino din napasama kun daida. In tempo ay nay. Kamandan kasasagang niya. Ngunum naman tako udwani 2,000 years pass, more than 2,000 years pass. Na nation nanang ay mailam ay sino di? No kumakayarigan di silaw o nakapigsaan di silaw is ng Baguio to SM. At jadi din Israelita. Din isupay sino kasasana doon? Adi kat maanap po doon. Uray kan kautan din lugar ay kadang kita talaga na wash out. They don't exist anymore.
And they are two brothers. So, iso nga kanan apo, laydo na ibagaan apo Diyos na sin Israelita. At no kanumnum kayo na adi nga tan enough di, adi nga tan umanay di, mawatar ko ay laydak da kayo. At din numnum di pugaw udwani, mabalin ay kanan takwabu ay makirason wada inbagan ano kas na makgi. Ayat takwabu ay man reklamo udwani kanan takon mangani. Yat na halay don apo Diyos ako yan na man saksakitak mo. Mabalin na sa iyat ako yung question nun apo Diyos. Yat na halay don apo Diyos yan wada rin karkararag ko yan aga-aga mo. Kaman aga. So maminsan abot. Kanak kon apo Diyos inahagan ba ako na yung man pastor apay nga din usahay pastor o yan may uray lang waiti plano na yan hakon pen magamo. Ay wada day liknayo, wada di ay ikumukumpera nyo sila ako kasi udom. At questionaran nyo dila at apo Diyos yung datako, may basasin magaon datako. Ay material. So, normal ang datako day po gandat na ay questionaran tako din lahat apo Diyos yung datako, maibasar sin magaon datako ay laydon tako kumakas margan. Nuwara ka, may buoy ko ang at talaga nga no idawat apo Diyos datako din buoy at adoy anak pilak sigurado nga ta ay ibaga may lalay doon apo Diyos datako sumat lang kananta ko adi kulang kananta ko mat lang aya iso nga bakon ito nga din importante sina nguhinon imbagan apo Diyos pati ang tako ay totoo di. So verse 3 kada na yan sinigak si Iso at may panggap siyang kasasada duwani dinadal ko ng kanuluntugan ilid at nanbalin ay pantan di ata pa animal. The nation of Israel pa wada din templo. Mukanan din taga idom ay pulin Isoon nadadal din ilit ako ng bangunan ako kasin kanan Diyos ay kangaton ay turay ulay ang magandang dadaulak kasin. Mga danan danto si managbasol ay nasyon na ipugaw ay kaliligat Diyos si inganggana. So, mabalin na imbagan apo Diyos na tan mo ilahan takot at uwa din ugalin di idom. Mo malagit ako din istorya sinandadanan di Israelita ay amoy kanaan nan pakadamat din Israelita sin pulin Iso ay mabalin ay mandan kami sa kadanyo hin lugaryo tanu man inom kami bayadan mi kananda ay nakitulag niya umsin inamag din day da pulin Iso maga ginubat na kitinday da yan agida pay kanum da ko may agida mat babaw ng Iso ugay sino inyat ta ginubat ta iso nga kamanwada iman just para na po sa manusa unday datan may basar sin ugali da sin Israelita may basar sin pangnumnum da un Diyos kaliligat das Diyos so nga in response to that what's the point to stop evil things to exist is to kaano aya so kung maminsan iman, din death penalty, dito akong mababasa na wala proposal di death penalty. The only way to stop evil thing to continue to exist is to death penalty. Tadi na ituloy ay manpuspasa sa ipugaw. Sinut ako ay judge nga siya din niya. So that's another topic niya. Tapno balance iman din yata ko ay mangilasin situation niya. At kanana, mukanan di taga idom may pulin Ison nadadalin ilit ako ng bangunot ako kasin kanandang mukanan Diyos kangatuan na ituray ulay amagandang ng dadala kasin and before the eyes of the world Iso represent
dinay dinusan Apo Diyos ay mamay. Ngam din Israelita pay, nasyon ng Israel, represent tin kawadan Apo Diyos unday dasi ing inggana. So nga kamana na din in short, din Israelita siya kailangan Apo Diyos ing kina dinlayad na si ing inggana. Din si Isupay kailangan din ligat Apo Diyos si ing inggana. Mukha nun may pandan, ino yun, sir. At, adi. So, anong naman takong kasasadi, ani mamata, ino yun, sir. In terms of justice, ng sapay kung matabang kamanin niya takoy mangkali, inayan, sir, mo, adi at masog ang takukuma. Unday daay, adi mamati. Tan, munam naman takobo, ay laylay din Apo Diyos nga tadi na di mamati. Laylay din na Apo may salakan da isyamat. Ngam din man patinggana din na layad Apo Diyos ay sana kung adi dala tapat iyan. Si Diyos. So verse 5 kanana. Kadiman at ilangan di Israelita dana ay mapasamak at kanandan to manakabalinbaw si Diyos, ulay sin ili ay lasin di Israel. Iso nga, kamandua din maila takos na. Apeng itaktakos si Apo Diyos. Itaktakos si Apo Diyos based in verse 1 into 5 and itan, lay din Apo Diyos tako. That's the primary reason. The second reason is that God is doing great things to the nation of Israel before the eyes of the world. Nga ilan di ipagaw din ublan Apo Diyos. Sinyat Apo Diyos ang mga bendisyon sin Israelita. So think about this nga. Mabalin na idat ako ay mamati, adit ako mailila na sinbiyag tako. Ngam, don't you think that people are watching you? Yan sino din buibuyang dan datako. Din iyat Apo Diyos ay bumadbadang, din iyat Apo Diyos ay makainasin kawaran na ang datako. Ay baka. At mabalin siguro, arit ako mailila na, unumalik na that's the truth. Ilang din nasyon, din mapaspasama ko Israel udwani. So in like manner, dat ako ba'y mamati, ilang di adi mamati din biyag tako din kawada na sin biyag tako. So nga importante dat ako ay mamati, ay bantayan tako din kabibik maitali ko ma. Din kawadan Apo Diyos dat ako uno din kasasahat ako, anak Apo Diyos dat ako, ipugaw Apo Diyos dat ako babawan sin mailay ugalit ako. So nga Rod, think about this, na din ting ay mawatan tako Rod. The word restoration applies only to God's people, not to all people. So when we think about restoration in the context of Malakay, applicable na lang parang dataku ay mamati. Apa nga wada restoration? Ay nadadal din relasyon to kung Apo Diyos. Adi, sino din nadadal din? Fellowship, nadadal din natural overflowing blessing kuma undat ako. Then the natural overflowing of blessing in our life that stops. And God wants to continue that. God wants to restore that. And to begin with is to recognize that God loves us so much. And to begin with is to magnify God. Itakta ko sa Apo Diyos. Okay? Ibagang ko siyang kabay mo, God loves you. To make it personal, you say, I love you. Tanay, amang ano, adi na nakadkad nga si kamana de word. Okay. Second reason why we need to, apay nga itakta ko sa Apo Diyos, at naay, bakon lang mawata to kay lele dinas tatako itakos Dios tan si siya din kangatuan ay ari. Itakos Dios tan si siya din kangatuan ay ari.
mo hin politika is nang kadanta ko hinang Pilipinas, even among churches, we are so divided about politics, right? Sobra din yat di udom ay mangito kan Duterte. Sobra po din yat di udom mangito kan Lenny. But sinupay dati, ipagkataon tako, palalo ay die hard tako ay mangito kan Daida. Yan mo si Daida, yan kamana din action, reaction tako, ay mangito. Apa nga tayo mo si Apo Diyos yan bakong kamana di? Yan si siya matin kangatuan. Right? So itaktakos Diyos tan si siya din kangatuan. Kanan Diyos, ilaan nyo man din word. Kanan Diyos ay, da kayo ko di mong basa ay. Ready, go. Okay. So, you see, in baga na po yung ako ni kangatuan ay ari. And that's the truth. Now, he uses relationship, different relationship to make an example. Relasyon di sin ama. Din anak at natural ay respetuhan na si ama na niya. Natural abo ay respetuhan din ay bag-earn din boss da. Yes, sir. Hindi ultimo, yes, sir. Timplahan tako sa kapi. Wala kayo sa opisina niya. Dalusan yung opisina na. Vacuum yung doon kayong sprayan hibang banglo niya. Ya po Diyos pa'y. Kaman nga iman, no, data din, no, data kayo ipugaw at mo, ilang tako din, yat apo Diyos sa yung kalian, kaman tayo, man apo siya. Madi man apo siya, apo Diyos na, man yam. Aya? At din primary ay, laydan apo Diyos ay korektar siya na at din papadi. Apay nga din papadi? Because the priest represent din religious activity ay manublasin templo. The very people who supposedly live a holy life so that people will imitate them are the ones neglecting this. So nga da kayo, wana na iman ay papadi, laslason nyo sa kanya. Adi yung respetuhan sa kan. So nga mansong, bat da pala, makiunong da pala ang yung kanadan. Hindi at may nang laslason sik, kananda pala. So nga, na din song bat apo, din song bat ko yung nan idatan mo kayo si kadudug sa altar ko. Munam naman tako iman na adado din na lintag ang Diyos maipanggap sin maidato na animal at na specify this in Book of Leviticus. Yan, the Book of Leviticus. Intiyat mi ay nang pakadudugos sin sik kananda pala man rason kayo. May so nganay kanan apo Diyos nang sungbat. Ibaga kunda kayo. Maipaila din ang amago nyo sin panglaslasoyan nyo sin altar ko. So, ibig sabihin, lain na ibaga, din templo, sin panday da ang bugo, sin amagan da, kadudugis ang amagan da, pinakadudugis da din, idatdato na, din altar. And na din usay maawatan tako, the value of our offering reflects on our view of God. Musinudin pangawat tako, pangilat tako on Diyos, apiktara na din, iyat tako ay mansilbihan siya. Uno din idawdawat tako on siya. So nga nung nababa din pangilat ako on Diyos, wala man idawat ako adi si pimpi man, uno reject ay vegetable, aya. Mo din usay pagaw ya laylay dom, meron si respeto, maidawat mo din unsi siya din, manregalo kan si siya ay wayat. Uno special. Kama na di. So, tap ma-explikar pa ka na
ay kanan yun kustodyo pangidat-datunan yun sa kan sinabuldingan. Now, animal kanan apo Diyos, when you give offering, perfect animal. Yan, pinakadudugas yun ng altar ko tan na idato nyo na bulding ay, animal. Napilay, mansaksakit ay animal. Padasan nyo man ay idawatin gobernador ta maila mo malaydan da kayo. So, God uses human expression to explain. Din offense am amagan da on Diyos. At munda sinormalay pa nagbegyo, adi yun amagan sa hako na kangatuan. So nga nga kaman na siya po Diyos when he danay ay analogy is for us to understand. These are example for us to understand. Din offense amagan din papadi. Inadaldamat din Leviticus. Dahil napili ipugaw ay mang adal sinlintag apo Diyos. Mapay nga no panggap sin performance in templo ay aseh kanam iman. Na din tuop na. Udwani, padaso nyo ay papade man pakaasyon sa kan ay Diyos tasig angak din kaipu-ipugaw. Adiak dengan din kararagyo at tanda kayo din nakinbason. Udwani, mong karara kayo, bindisyonak na kayo, intiyat na sa. Kaman din, hudi. Kaman din kayarigan at wada ipugaw, mang laso-laso yun, sikayan, palawlawan da kasin, chisismis da kay, lawlawa kasin udo may puwen, wada nerve na palang umali, manutang unika. Ay waday para siya kamana di las yun dakayan di timama kahin garden mo yan umaliot ay man pakase man utang ni ka ay wada ayo nagasat kayo kamana di magapay jeepsy pun kung amin so nga ngam kamana din kayarigan na din kayarigan na din verse 9 na da kay papadi sikat kamana din niya ti asikat man pakase man kudaw si sukang na kun managsog ang doon na apo sa idawat na latang lay doon na i-correct na ugali. Wada din sharing time sin sin prayer meeting. Kanan din sa ay kanan na iman. Manyaman ako na po Diyos tan uradak na kudaw yung siya wadi daw dot maya. And what if God will bless us according to our holy life? Do you think you receive, God will bless you? Come on, bahiya. Tan kailak sinvega, do di pan kuranga isang gapuin lain na idawat na paidudan kasapulak. And there are times apa nga kaman muharan time ay adak mot inkararag nang na indawat na mo. And hopefully that help us understand that God loved us. Nga ura adita ko nan ko daw indawat na paidudan. And the reason for that He provides because of the relationship that we have, not because we ask. Verse 10. Kanan abun Diyos ay kangatuan ay ari so ilan nyo naman. When we read a word repeatedly, that's important. Din Tim garutin verses that God is the great King. Papailas na may pidwa kanan abun Dios ay kangatuan ay turay in-mentionan niya ay siya kangatuan ay turay wala kumadi usaon da kayo ay manginob sin templo agpusot wala manginob sin templo tagadi man datdaton ta adyon maiila din ka plastikan nyo manginob sin templo tadi kayo makasgep ay man ipo si daton ay magaysilbi na sin altar ko tan adiak maladan da kayo at adiak awatan din ulay sino ay idato tan sayang matlang. Of course mantultuloy leta wari mang open sin templo. This is a way of God expressing His concern sin offensam amagan dinay da papadi. 11. Tanaw niyo't dayawan niya patgen di kay pipkausakan is nan intiro ay daga. Amin ay ilian man ipuudan to si insenso ya makayayo ay daton. And this is prophetic. Wadan to din timpo muda kayo udwan ay papadi kamana sa saniyat yo. But this is what I am going to do.
someday, all nation will observe the ceremonial law, observe the holy offerings in templos in Tapin di Agaw. At we know, daan pa lang napasamak na. Come a time, mapasamak to na. At kanana pa'y, ngamda kayo pa'y, lumaslasoy kayo, bugosin pang maniyo yung kadudugosin altar, yamakan ay naidaton isdi. So, kaman impidwana niya, impidwana ay nangibagasin offensin papadi, tan pinakadudugis din altar Diyos. At wada abo di lintag ang Diyos in Leviticus matlang mabasa din may panggapsin specification of the kind of bread ay may puoy sin lamisan niya. Sino din wada sin lamisan ay ito sin nasantuan na kwarto. There are 12 bread, freshly baked bread. There is this lampstand, 7 candles niya, and there is an altar for burning the incense. You understand? Malagip yun di? No din nakro, no, mawatan tako din niya. So, kanana. So, natangsit kayo ya. Nasangsit kayo yung mga laslasuy. Yang kanan nyo ay nauma kayo. Mas apo Diyos eh. Ay, wala na, ugalit ako. Kanaman nauma kayo man silbiyon Diyos. Why is that? At kanan din paparin makauma kananda. Yang kanan yung aya ay awatak ni idati yung ay naakaw, napila yung matsaksakit ay animal. So, in-describe na pa niya, malaksik ay nabulding, napila yung matsaksakit ay animal, nahadin tapina, yun yung indadaton, pati naakaw. Kas pangarigan, waday di taga Egypt, ay nanbiyay, pigay agaw, ay umoy, at Jerusalem ay man idaton. At siyempre, manipod Egypt, pinili na din kamayatahan, ay animal, ay bumaru, ay karnero, ay umoy, at Jerusalem. Tata, ilangan din papadin, aga, reject na. Kung kayo lakuan din, way sakit na ito, ay nukat siya indaton da. At alanda pa din nukay ito. Iso nga yan, mga niya na, suwitik kayo ya. Iso ka tayo din napilay, din sigat, ay maidaton ko ma. Tan baka kanan yun ay ayaw. Tan total, mapuuan mo't lang at mato, yat adihan idaton tako na, kaysa din na mayat ay na eh. Pakakaman na din niya tayo manumnum. So, kanana, madusa din mautak ay mangikarian idaton na rin kamayatahan ay animal na ng kadudugis din idato na. Ulay mo waday maptong ay bumaru ay karnero na. Ilan yung niya. Wada mat. Tansigad si Diyos ay mag-provide si maidaton. Apay nga idaton nyo hanway sakit na. Tan nangatwak kanana. Tan nangatwak ay ari. At patgan niya agyatan nyo sakan sinamine nasyon isnan. Daga. So again, how many times in bagan apo Diyos siya rin kangatuan ay ari. So, here's the thing we can understand. The quality of our offering reflects on our view of God. Sino din attitude tako when we come to church? And how are we going to prepare ourselves before coming to church? Ako, guilty ako dito, yung laging late. Tinulong tapos na. Ako rin. Dagos wada nga di panibawan sin buoy before ano ka. No kumahod ka i-desisyon ta kung amin ay no, Sunday si bigat. Walang away. Mag-away na lang tayo sa Monday. Tandoy, ado din sangaw. Why don't we make that decision? I hope Abu Hakan ay pastor. The reason why ipapatik ay mga amag si Kamana na somehow to help me. Din quality di preaching Abu, kuma.
Ngam uri mo hinayat ko problema kung dungak din yato man preach in Facebook. Ayah, kababain nyo. Ngam, at least kumawada nga di ay we want to improve the quality. Sino din intalak apa dyo sa ublahan da kayo kumusta ka din quality na. Sinamin na kumpanya wada din kananda ang Department of Quality Control. Tan mo, adi po masasing quality control, sino mapasamak, reject, at mailako duwagwagan niya. And so, if we have a high view of God, if we think that God is so high, apektara na kumadin performance tako. We are not doing so nga din makatulong unda tako tapno man improve tako at ilangan tako din kinasigod apos rather than ilangan tako din quality din ubla tako. Tanong nga minuna nga ato din pangilan tako ng Diyos, umunod din quality di ubla tako. So instead of criticizing din na performance ako, datako ay mansilsilbisin na. The way we clean this one, the way we do things, the way we imbes ay criticize ako di, maybe we think about kumusta din pangilan ng amin on Diyos, pangilat ako on Diyos. Tan mo na nga ato, din pangilat ako on Diyos, umunod din quality. Si Joseph, apay nga, uri inagaw ay sulsulisugan, Mrs. Potiphar siya, apay nga, di si siya, ano ka, adi si siya, adi nang pinatulan si Mrs. Potiphar. Tangkanan, Jose, how can I do such thing? Sin nangato ay Diyos. He has a high view of God that apektara na din kabibiyag. So, nahay ko mahalimat ay mansing in undat ako. So nga, undat ako niya, like na kayo, praise and worship team. Ununaan tako din, pangilat ako ng Diyos, tano din, iyat ako man-perform, at umunod pa doon. Tanuray mo, iyat ako kakana atin si seminar. Si iyat ako, mga magsinublat ako, no, nababa din, pangilat ako ng Diyos. Awan mo't lang, mantaw-taw ulit. Can you agree? Right? So I don't buy in a lot of criticism about churches concerning or pertaining to their performance. Kasi so, yun po, we invest in loving God. We invest on our on how we relate with God. Kasi once ay mayat, yung pangilat ako ng Diyos, everything will follow. That's why in restoration, we need to think about din na nga ito'y pangilaon Diyos that we magnify, it-uk takos siya. So, in summary, kinaadal tako duwan, it-uk takos Diyos, tan, waray duwa, lahay doon nas datako. It-uk takos Diyos, tan si siya din, kangatuan. Now, what I in confess on Dr. Bernard McGee kanana, at the time that I was ordained in the ministry, di na-ordain siya man pastor kanana imanan siya. The man who gave me the charge of entering in the ministry said that there are 3 great sins of the ministry that I should avoid. Number 1 is the sin of ministry. The sin of ministry is laziness, kinasadot. May kadwa, din nangato ay ambition.
that he wants to itak din awak na nga. May katlo, the third great sin of the ministry is to be dull and boring, to be tedious and wearisome. So, on a personal level, para naman kanana iman, any preacher who goes into the pulpit unprepared despise the name of the Lord, and he is causing people to say, "Oh, the Bible is boring." And so, hopefully, sin kinakulang di yato man deliver. Hopefully, si Apo Diyos kumadin maila yung latay niya. And all of us, we strive to excel because we see God who is great. He is the greatest King. And on a personal level, He loves us so much. Okay? Adi mat nangato si Diyos ngagpaiso. Ngum adi mat bugosin kinangato yan, dadayo si siya niya. Tanong minsan mo din nangato ipugaw, siya umadaw yan di pugaw. Kada isa ay manager, I think it's Friona, dati ay CEO di HP, din computer company ay kanana iman in-interview da, sino din struggle mo as a president kanana? Well, din nalinglingan din empleyado ay ipugawak abo. At mailiwak ay makikan unday da, makilangan unday da. Iwasan da sa kung tandang hato ak iman ngamin ay president. They forget that I am a human being kanana iman. So, siya po Diyos, nangato si siya. Adi yun sa din rason ay umadawit akong si siya. But instead, He loved us so much. He became one of us. Nanbalin si siya ipugaw. Tapno maawatan tako din lahat na sana babaw ng Heso Kristo. So when we understand that, umunod din naman niya liknata ko ay manglahad abo ang Diyos. Umunod din liknata ko po ay mansilbihin si siya excellently. Kararagta ko. Apo Diyos ay amami ay wadataya. Na ipidwa sin kalimay si kadin Diyos ay nangato. And din yat may nang kaliat bakan mo to demand dinay unda kami we should be doing things ikamana na. But bugatan why relasyon man si kadin amami si kadin Yahweh ay why inkari na parang da kami. At sapay kumapo Diyos, badangam na kami ay dinay minsahin at mansing-in sinumnum niya panlik nami. At umunod pa doon din mayat, taraki, excellent, ay yat ay mansilbihan sika. Pakawanom na kami Apo Diyos, sin ng kulkulangan. Salamat Apo Diyos, tan maawatam sila kami. We are always have the tendency to serve you out of convenience. But today, kararagin nga root Apo Diyos ay sapay kuma. Siya din layad mi, din pangilam mi sikat nangato ko. Sinay nga root din kudaon mi, yaman mi singaran Hesus Kristo Apo mi. Amen.